Pemandangannya bagus bang ya. Bagus. Sawahnya pas ya, lagi hijau ya. Sawahnya pas. Ya mungkin buat orang-orang kota nih lihat sawah-sawah begini gundam. Kita mah udah. Kalau gue udah biasa. Kalau tempat gua begini. Tempat ngobak. Tempat ngobak. Tempat nyari ampo, ciput. Nyari ciput. Dokter Genjer. Nyari jamur merang. Lagi jamur merangnya nih. Ternyata ini sasak yang sedang Mare apa mere ya? booming. Mare, mare. Mare, mare. Sasak mare. Oh, iya. Jembatan gantung. Nah, ini sekarang kita udah ada di Desa Serang Baru. Di Serang Baru ya, Bang? Ya. Nah, tadi kita di Kertarahayu, nyebrang kemari di Serang Baru. Ini tugunya nih. Nah, ini Mas Pol itu, Mas Pol. Di Mas Pol Kertarahayu. Kertarahayu. Mantap.